Patalapatulo Samoa Entertainment TV, Alumai Otamua, Olemiasa. Umay amal manuel phone tangal ato Samoa pe unta walungai isala faile strofi matofa faile au malangay leito tane leito malo ngangai fumong numero tasi manase peitai onisum ta upuntal no ina ya fiai pe fata wa ingay pe unlip dia faton wo lo fata wa ya amli ka Samoa le sunga peti matila il famtlang fala wa itele mai official kovana tuila manu ole maeu ole so tanga tau te mau ainga o Samoa na lua ya fiai ma le faalinga wala o loa nga osi la vai Samoa. O le whawhaingo fia na o fia to o loa Samoa i maketi Amalika mwhapaanga i le vāwhai business i tū maoti e au fiai ma le vala aulia mai o le pulenga o tūlisi Amalika Samoa i le malanga whaalawi loa Samoa le ana whai New Zealand ma Australia. O tangata whai ngā ruenga ai o tūlanga tau malanga inga le simta upu pui puinga o la tua oi e pe ona lipotia le loia sili fainu ule lei falfatu ala ili mautu le solonga le leo le guest workers program le wafe tolu se lau lima o lo ngā lulu e aima o lo muna umia lava e le falei a le stakis Samoa i tutuila nisi tangata ta ua fo i e fainu ule lei e fase lau tangata nu o Samoa o lo ufa mao nia i le masina i lalo por kalame lea e o ta wai e le teutupe Amalika Samoa le sunga ma le mo tau sanga nga inga o le puipuinga o tua oi, ufa o ngā iaita i whausa songi ma sotanga whaapitoa ma Samoa. Ia o nanga tau tupe lea na saunua tau tupe ia ma lemo i lungo le lipoti o tupe vāo Samoa na lua, moli mawina i le si ita i o nā tupe whaamumoli, talu mai le tau sanga o le whaama i tele o COVID-19 fuluiva. Ta upu tau sota inga o ta ua le CEO Chaka Leota, le solonga manuia, o ma ta upu tau insinia, wa o ngaile o whaingadwe ngā le asika Amalika Samoa, e anga umalawa i so tanga o so ta inga televa vave. Tulanga tau ia o onga i anga nu umata alonga le uamatal so tanga i whaatal noanga. I ta ia le NUS i mata upu mo whaya onga whaapitoa. Ai o ta longa la kapi mai si ta alonga. Ta upu sisi o manga ma swinga o le tau so tanga ma le Environment Protection Agency po le EPA Amalika Samoa. Ta uelo na whaatonu whaamau a Salele Junior. E tolu tangata whainga ruenga le fesa le uwhai uina tule ninga i Amalika Samoa i lalo le US EPA. Mai sa asia fo le EPA le officer so enga wha scientisi a Samoa le SROS. Sa tali malo fo i Amalika Samoa le fono wha lavlave tu wha fo sei na malanga ni ail min stausia si o manga to sulu Cedric Schuster i tutuila. Aim ta uputa ngā ruenga Teletransportation Infrastructure Port Administration le ana ta uel whaatono na officer Amalika Samoa fale na oti loyan fruen ma fale o sina voice fufuanga mo le asia siatul au whainga ruenga mlaiva lele ma wafua Samoa i tutuhila mo awa noia o nga mai to mai tau fui mu ma le taliatu i whalavlave tupu whaafua sei. I whaatoanga ma whainga whaiva o ta wai le whaatono ia tau tasi aji soli ai. Le whai mealo whaatu o le matanga ruenga o whainga whaiva whaatoanga Samoa i le 5 se lauta mai whaisua mo Amalika Samoa. Ma whaafta iai el whaatono whaatoanga le sunga solia mutini le ave seo le tapu i lunga o fungala au o la au ma vaenga tau i ano manu o se la sanga i luma moatina e whaatino i le vāo Samoa na lua ia maua le ngarulu e so tau au. Al soifua maloloina e au fia i le whaasoa whaamtalanga tau tau sio soifua maloloina i tu tau puipuinga o soifua lei ai oi tu e tau napa iai mo le saunga le mulau tele o tangata nu. Na fea fo il whaasoa tangata o yeito mai whaapitoa whaafo mai maa la tau si soifua po nurses. O le soe toi taliu mai iai le au malanga mai sa la whai ma toi fo i atua i le usunga fono mai le malo i sa sae. Ai le tamil sanga i savai ina mo le mawina i le fiongal kovana sili sunga le manu peleti maunga ma se vaenga o lana au malanga le ngau singa o le siapo i le fiu anga si utu. O le la e o Samoa lo whaamimelo i eil komiti o tinam tama i tai e o le fiu anga si utu. O lana le ati na e le ngata ina whaawa wailinga o singa o siapo o se anga i whanua e ua vea foi o se ala ngā tupe mo ainga o le nuu. O la wiloa i lava si utu lana ngā luenga lima o whaia o le whaolaola mai pēa o le ngau sina o le siapo. Ma moli mawina e le asia singa le atoa Samoa. O anga masani ai lava i so o se māloe a whea se ainga i Samoa ai maise o savai o lo tuma waile anga nuu o le vai malu o niu mamata ai o se whaoso e awanga li mai li toi tali watu le malanga i Amalika Samoa e mana tuai pea
ngā luenga whaawau le ngai whanua ngā pātia mal komiti o si utu I Savai. Ua atoa I le sole vai aso talu na whailoa whalau I tele mai ai le whionga le li whai pule o whale atanu me le tolu le ala I le pule rimoni ai afi. Le whaulu e o lana tangi whaasanga ni minsta o whatoanga. La ulia le male toa Smith. Ono ni tua inga sa whailoa le minsta I lungo lana polo kalami ale soa le pule I le whakasa TV. Mata ua ilo na sua whai whaapea. O loo ia tau pule pule lona tangata wale ina o ila ua masietasi o minsta si ni o le kapeneta. Ona nafis po, whaulu ila tangi ia lauri e lua o tangi le watu. Ia lauri e lona lako ini ta wina o lungoa e lumole o le e whakasati e whapea o wako. O lo tau pule whaho o le oti a ti la ua ma olu. Talo wha, sila le tua ni mea e pelo mana au pēni. O le whisiri, a whaina lako tamale ia te oe ma ta watu me nei whaunga nei whawhawina ina I whasioti o lua whao roti atu ai se ya le aso lama lea na lotu wa ina le hoko e risa o leo ave yen tamana o oe o le minsta mea na whai e tangata minsta te te malo ma tupu file mu whaina na tu kata tau leso na o tal tamale atu o ina ave o risa o leo tau ia o lea o mau tamale o lo kau pule na le pule whao le hoti ana o. A whi wha mahoni au tau, ai se ana le hoko le pisa le leo aso. A leo e sa wha mtala mai luma o le mide. Ai se hau whailena. Na whiu leo sa mo observu man no mide ai e tulituli o a leisa wha mtala. Leisa wha mtala. Ma o lea lau whaau o nini tangi ia te o e lu tau fōru moa nini. Sa moa, e reita mo fia me whake. Awai wala matia I maona lo ai I nei whaamtalanga whake ni whapeo o tau kule whaho roti minista e sila le tua e nei mai maua so temi ni mai o te nei whapeo Peta intani manino mai la ulia le male toa I lana polo kalame le soa le pule I le vai aso na tenei. Ola nga I mai a mātou ai lea nga I tangata lea na te whaia le mori mau tutu anga isa o le matarniu nino le malama ai a fai o tūlanga ia e tūla I me tau whaafefe mai e sau e whai e tūlanga o mei o su o whaamsinonga o le whaamsinonga o ina sa I le mi tonu a fai o lo fina ngalo lewa nga I mai o no le whaasala launga o lo tau whai e tu whaamala malama le mta upu e le se upu e vane ai po te tau tala fo I ma le whaaloalo Samoa a fai o lo fina ngalo le tateanga I whaamsinonga we'll see you in court. A whi roa I whamsinonga, o ina sa idi ele mi tonu. Ma o lewa no whaatari le au wala leanga ua le aise ngā luenga leo whai am ta upu. A whaila le au wala le a mata ilim ta upu lea. Wa le talia le tā penanga na avatu. Ona o lea e lualuangia le susuenga le whai. A whaila o I ua taunu o le taununga o ia a mata ile keisi I le venga o au I lumu mo le whamsinonga e sa ili ilim ta upu nei. Talia. Ato o whamsinonga. Ato o whamsinonga I nai mawai le tadiol men nei. Langa tu nei leo whai newspaper e te upau leo la upu na whai ka wheloa I whamsinonga. Aua le telefua ngasu. Ato wheloa I sa ili I whamsinonga na mta upu nei. Ma ua ta pena fo iai. Whailoa fo I le whionga lea le pule o lo ia mo lia fo I minsta o whato anga mani minsta lango o matanga luenga o leo. O loo ia tua ia o ila ua nei o loo whawhawina mo le maua Samuelu. Ua tā ua ilo na suafa ini tua inga se. Whaau e la tangi o fiso le leo a ngai ia la uli. Tai au nei, tau nua e komisino le leo, ma o whautoina fo ilo ia, ave se kopi I le fiso lo ia sili. Ma le ministaro le leo, I la tangi whaasanga I le ministaro lamo le leo. Ulea. Ona leo mo mai mo mau tu o ia le na o atu ma mai sa we ono to lua pa no for kan tai na lo fa wai I le nei tu a ina ia ta Ma o leo to atu le malo se fo nei mata upu ma o le a awina mai leo mai New Zealand fe ngai ma le sa ili o le mi ton
O nei whaafita uli o ngonga walangalanga ai manatu mawhinangalo le atunu. O le stona i nele amatai sa ilina Sampinio le ipol Pasifika lo o lua tolu. Ali i matamaitai. Leo lo ofanga solo ai luna vai aso momoe o lava le vai aso wha. Ta alo ai le aua li le Australian Kangaroos. Ma le toa Samoa Malai, le Queensland County Bank Stadium e Townsville. I le se fulu minute te ai le se fulu le po le stonai. Ta alonga le ipo tamaitai, le va Australia Kangaroos ma le Kiwi Ferns. I le Queensland Country Bank Stadium, Townsville. I le po le stonai le 5 minute te ai le valu. I le po le ipo fa ofu. Ta alonga li'i, le awal PNG, ma le Cook Island, e whai le Santos National Football Stadium i Port Moresby, le aso sulima po le sa, i le ono i le fiafi taimi Samoa. Ta alonga lava leo le po le tamaitai, ta alo le awa Samoa, ma fiti, il malaya Santos National Football Stadium i Port Moresby, i le aso sa, aso sulima, i le toe kuata i le tolu i le fiafi. Mai e solona lua ta longo le ipu ta alo ele Kiwis ma le toa Samoa awali'i i le Eden Park i Okilani. Ta longa le whai ele solusuta si o Kitopa i le ono i le fiafi. Ta longa tamaitai i le bao le Kiwi Ferns ma le awatonga whai ele Eden Park i Okilani i le stonai a solusuta si o Kitopa. I le kuata i le whai le fiafi. E ta longa le ipu wha of ofu ta alo ele awali'i le Vodafone Fiji ma le Cook Island, le Santos National Football Stadium i Port Moresby le aso tonai, aso losfulua o Ketopa, i le ono i le fiafi taimi Samoa. Talonga le pou le tamaitai, le va Papua New Guinea, ma le Tukuki, i le Malailava Santos National Football Stadium i Port Moresby, le aso losfulua o Ketopa i le kuata i le wha i le fiafi. Mai solona tolu, le Ipor Pasifika, le ta aloa ia li'i mai Australia Kangaroos, ma le Kiwis, le paka i Melbourne, le stona i aso luas fulvalu, le se fulu minute te el se fulu i le po. Talonga le Ipor tamaita elva Australia, ma le Kiwi Ferns, e fai lava le paka le Melbourne, i le aso luas fulvalu o Ketopa. I le 5 minute te ai le valu i le fiafi. Ta alonga le ipu wha ofu a li'i i le va PNG kumula ma le Vodafone Fiji e whai e Port Moresby i le solus fuluiva o Ketopa i le tolu wha lima i le fiafi. Ta alonga le ipu i le vai a solona wha a li'i ta aloa le aun manu malo ma i le vai a solua ma le vai a solua o ta alonga na whai e Hamilton i le stonai a so whao Novema i le tau le 5 i le fiafi. A ta alonga le ipu wha ofu mo li'i ta aloai le au manu malo ma le vai a solua ma le vai a solua. I Port Moresby i le so 5 Novema i le tau le ono i le fiafi. Pasalonga na ta longa sa ilinga Sampini i Port Pasifika i le va awa li'i matamaitai. A tunu o Pasifika pe ono tau whafonga iai. Awal toa Samoa, le Kiwi Ferns, le Cook Island, atu, le awa fiti, le awa tonga, i la tau ta longa o le ipu, ma le ta longa o le ipu whaofu le amtai i le asoto nai nei. O Samoa Entertainment TV mai pia mana tumoi nei ko ya so stop po ngā tai au